Jake Morris yn hyrdio'r bel yn hir tuag at gwrs bach y tîm cartref. Peniad ymlaen a'r cyffyrddiad gan Joel Edwards yn y syth i mewn i ddwylo Joel Torrance. Bala'n dod yn ei blaena. Peniad McGivern. Y Met yn clirio wrth i'r glaw ddwysau. A trosedd. A Ryan Reynolds yn y cylch canol. Mr Jenkins y dyfarnwr yn syth i'w bocad i ddangos Cerdyn Melyn i Olamide Ibrahim. Tarasenko fo'r geco amgylch y wal. A Seeger yn methu dal i afal ar yr ergydd fydd yn gec gornel i'r Bala. Y glaw yn dwysau unwaith eto wrth i Louis Hall cymryd y gec. A Seeger yn ei gollwng i. A mae'r tîm cartra wedi mynd ar y blaen. Camgymeriad gan golwr yr ymwelwyr sy'n cyflwyno y fantais i'r tîm cartra ar ôl chwarter awr. Bel y beithil ymlaen gan Reynolds. Peniad Craven. Yn canfod Payne yn grin y cwrs Cosby. Yn tynnu'r bel ar draws. A Lewis Rees oedd yno union i'r sgôr. Jasper Payne, prif sgoriwr y myfyrwyr, yn anhunannol troma, fo'r bas fach ar draws, a Lewis Rees yn rhwydo am y 5 tro y tymor hwn. Captain y Bala yn rhoi'r arwydd, taro bel i mewn tuag at y postyn agosa. Bel allan mor bella Ibrahim, pas lac ganddo fo. Cyfla i'r myfyrwyr dorri. Jasper Payne, lawr y canol. Cymorth iddo fo gan Matchup sy'n sgorio am yr ail benwythnos o'r bron. Met Caerdydd yn torri ac oedd Matchup a Ruthyr i lawr y cae i gynerthwyo Jasper Payne, a pam gafodd o'r cyfla fe daro Chubb yr ergyd fel saeth heibio i Joel Torrance. Chubb lawr y sianel bella at Mwandwen troi tu mewn yn croesi, gyffyrddiad Reynolds. Mae'n as Joel Torrance yn dda, gyffyrddiad lleia mewn gwirionedd gan rif 6 yr ymwelwyr. Chubb ar y llinell hannar. Walsh. Codi'r bel ymlaen. Erwa o le gan Lewis Rees yn y cwrs Cosby. Croesiad Rees! A peniad Mwanden cael ei rwystro. A mi alla'r bel fod wedi mynd i rwla am dros y bar a Athi. Burke o'r gec gornel. Tuag at y postyn agosa! A gol beniad John Owen sy'n dod ar Bala'n gyfartal. 6 munud o'r ail hanner wedi mynd. Ac oedd hi mor hawdd â hynna. Rees yn rhyngipio. Digba. A Payne yn y maflyd efo'i gilydd. Yn chwarae'n parhau. Met wedi cymryd y talfed yn sydyn. Ond ar ôl gwneud yn dda i greu lled efo'i hun. Ergydd i Gontila gan Lewis Rees yn syth at y golwr. Craven yn disgyn. Ibrahim yn fler. A mae Ibrahim eisoes wedi gweld Cerdyn Melyn pnawn ma. A mae'n gweld ail un rwan. A mae'r Bala i lawr i 10 dyn. Cloesiad i mewn yn y pen draw! A Ryan Reynolds gafodd y cyffyrddiad, ond y bel fodfeddi heibio'r postyn. 4 munud fi yna i'w ychwanegu ar ddiwedd y 90. Bala'n trio torri. Ond yr ymwelwyr yn dwy'n y bel yn ôl! A'r peniad gan Jasper Payne. Doedd o ddim yn beniad glân. Oedd yn sgil hynny. Oedd o'n ddigon hawdd i Joel Torrance wneud yr arbediad.